Banyak orang yang sering mempermasalahkan masalah, menganggap tidak ada masalah seberat yang dialaminya. Seorang ibu konsultasi kepada saya, "Ustadz, tolong bantu saya Ustadz. Suami saya Ustadz, suami saya, tolong suami saya Ustadz." "Kenapa dengan suami ibu?" "Ustadz, setiap malam saya tidak bisa tidur karena suami saya." "Memangnya kenapa dengan suami ibu?" "Suami saya ngorok Ustadz. Setiap suami saya ngorok, pasti saya tidak bisa tidur. Tolong Ustadz, beri kami solusi." "Ibu, seharusnya ibu bersyukur karena masih bisa mendengar ngoroknya suami. Itu tandanya suami ibu masih bersama ibu. Jika sudah tidak terdengar ngoroknya suami, hati-hati, itu ada dua kemungkinan. Suami ibu sudah pindah ke kubur atau pindah kasur." Seminggu kemudian ibu tadi memberi kabar lagi, "Alhamdulillah Ustadz, masalah kami sudah selesai." "Apakah suami ibu sudah tidak ngorok lagi?" tanya saya penasaran. "Tidak Ustadz, bahkan sekarang ngoroknya semakin keras. Tapi sekarang saat saya mendengar ngoroknya suami, saya seperti mendengar lantunan musik terindah di dunia." Ingatlah, seringkali yang menjadi masalah dalam hidup ini bukanlah pada masalah itu sendiri, tetapi ada pada cara kita melihat masalah. Bisa jadi masalahnya tidak berubah, tapi pada saat cara pandang kita berubah, ternyata seringkali masalah itu menjadi bukan masalah. Allah tidak akan merubah suatu kaum sehingga mereka mau mengubah diri mereka sendiri. Dan yakinlah, Allah tidak akan memberi ujian melebihi kesanggupan hambanya, karena Allah menginginkan kebaikan bagi hambanya.